Ruáingga koume aijja toklifán far elakar modde aiyóre Ruáingga koume ze zaáttu faní há, e zaáyar modde aigí goi, ehón Ruáingga koume faní kintu furaiya, e gurattún uggwá Ruáingga koumor maiyafua faní lacír gottu gura gura saiyum. E futu, onore kiyólla aiccó de? Faní lacír de. Hontú aiccó faní lai? Kempottú. Kempottú, eddur dure kempottú faní laiccó de? Tor dhor no lage? Dhor lage. Tor dhor lagile tor eddur dure faní laiccó, e faní honnún hoó de tuáñra? Iín há de. E iín hoó de. E zaiyum ze faní ókkol Ruáingga koumor fuainde há, Ruáingga koume há, e hondilla faní há de, tará hondilla faní bebohár goré de. E gín añára zaiyóre saiyum, ze Ruáingga koumor ze faní gún há, hoór, e tará za há yíanottú, e faní iín zodi háile, e Ruáingga koum iínottú biyaram óiyoré, aró mori zagói tore, ehón goromor din, goromor hal, e goromor halor modde e sóra ziyán hoiyé, Ruáingga koume sóra yíanot aigí goi añára, e sóra yíanottú náki Ruáingga koume faní ókkol há, aró taráttu biyaram óiyoré, toklif óiyoré, Ruáingga ókkol mori zagói fare. Toi yíanolla buli ze international community asé, international community ttú e Ruáingga koum iínolla buli óre beci báfa zorurot buli óre añára beci acá gorí. Kiyólla só, e Ruáingga koumor hálot ókkol, e zaga yíanor modde becaf óite becaf nazuk, e zaga yíanor modde faní loiyóre, e manúic ókkol ze zagattu faní loi hár, e zaga yíanottú, e Ruáingga koum iínolla buli óre, beci international community ttú báfiyoré, Ruáingga koumor maa boin endilla buli óre, ham gorá foribó buli óre, añí beci acá gorí. Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu.